Xyoo no xyoo 2018, yuav tau tshaj tawm cov lus no rau peb me nyuam Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb daim npoo av. Vim yog peb Hmoob no lwm hiam thiab tsab ntse tshaj luag lwm haiv neeg, peb Hmoob tsis nyiam mloog cov lus qhuab ntuas thiab lus qhuab qhia, yuav tau tshaj rau cov neeg siab dawb siab ncaj siab ncees. Cov neeg no nws tsis xav ploj tsis xav tuag, thiab cov neeg no nws tseem xav pom lub neej lub ntuj tshiab tom ntej, nws yuav tos Hmoob lub neej tom ntej no. Yuav tshaj rau cov neeg siab zoo tau mloog khaws mus ua tshuaj. Cov lus no feeb saum ub los puag thaum xyoo 2000 los, tab sis tshwm tawm hauv telephone los xov tooj xyoo 2015, 16, 17. Mas hais rau nej Hmoob, txhua lub teb chaws cov nkoj cua ya nruab ntug los yog nyob hoom ya puag saum ntuj, nim no cia li sib nraus kub hnyiab, cia li nim no ya los yuav tsaws cia li tso laus tom tej kub hnyiab ncho pa lug. Tsis tas li saum nruab ntug nws ya xob ci lam hlawv cia li kub hnyiab. Tsis tas li txhua txhua lub teb chaws vam meej los yog txhua txhua daim av muaj vaj no, luag ua cov tsheb tooj tsheb hlau no ntau heev, khiav qhov chaw qhov chaw txhua txoj kev, cia li lam tso laus tom tej, cia li nim no sib nraus tuag pawg lug. Tsis tas li na, cia li lam khiav cia li lam ntxeev laj tom tej, cia li lam mus nrau tom tej neeg cia li tuag. Qhov no yog vim yog ntuj ua li, saub nkawd muab sib kom liam, vim yog tus ua li ntawd yog neeg tsis ncaj thiaj li tau tuag. Thiab yuav tau tshaj ib lo lus rau Hmoob hais tias xyoo 2018 no mus tshwm rau xyoo 2020, 25 no, kom Hmoob me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus ceev faj kuv lo lus no tawm tseg. Lo lus no phem heev, Yawm Saub tshaj los thiab txiv fab tas ntsuj tshaj los yog leej twg tso ceev, tus no yuav tau sib nraus tuag thiab yuav tau noj mov kuav dis, mab sua tias xiam oob qhab no na, kom sawv daws ceev faj. 2018 no, 2020, 25 no yuav tshwm tus nywj no los rau Hmoob no na, tig los rau Hmoob, kom sawv daws ceev faj. Tsis tas li muaj ib nqe hais rau peb Hmoob txhua leej txhua tus hauv qab ntuj khwb no, hais txog tus kab mob es uas yav tas los lawm ntau txhiab xyoo lawm ntau lub xyoo los lawm. Tus kab mob es no nws muaj txoj sia nrog tus ntshav mas yog kis los ntawm Meskas, Meskas deev dev mas thiaj li tso kab mob es no tshwm ntawm tus dev los thiaj li los kis Meskas, Meskas yog ib tug tswv ntiaj teb los yog coj lauj thiaj li los ncig ntuj mas thiaj li kis thoob plaws lub qab ntuj khwb no. Txhua txhua lub tsev niam ntiav mas neeg tsis tsheej thiaj mus kis tom tsev niam ntiav los mas thiaj kis thoob teb thoob chaw thoob zos no na. Mas tus kab mob es no tam sim no luag lwm haiv neeg kho tau thiab cov muaj cov paub, muab cov tshuaj ntsuab thiab tshuaj txhaj tshuaj kho na tshuaj noj na los tau zoo lawm ces neeg tsis tshua tuag lawm ces cov neeg no tsis ntshai kev ploj kev tuag lawm ces kev plees kev yig no loj puv ntuj lawm, lub ntuj cheem tsis tau, tsis ua raws li kev txij nkawm, ua raws li tsiaj li txhu lawm, ua tsis muaj phab muaj phaum lawm. Ces yuav tau tso tus kab mob es tshiab los yog zeeg ob zaum ob no. Tus kab mob es tshiab no mas nws tshwm puag thaum xyoo nim no 2005 los mus lawm, los mus rau 2015 no, los mus rau tom ntej mus txog rau 2035 thiab 2040 ntawd. Tus kab mob es tshiab no tsis muaj leej twg kho tau no na, kom sawv daws ceev faj. Yog ib tug zaum lub tog ntawd sawv lawm sov so koj los zaum ntua kis koj. Tsis tas li, nim no caij tsheb tooj tsheb laus sib txiv, zaum sib npuab sov so nqaij kis tau, kis tus nqaij sov ntawd, nim no kis tau yus. Tsis tas li, caij tsheb ntuj tsheb dav hlau los mus ncig teb ncig chaw, zaum ib pab hauv kis txog ib puag ncig ze ntawd. Tsis tas li hais rau sawv daws kom ceev faj, tus kab mob no yog leej twg tau kis lawm, tsis muaj leej twg kho tau hauv tsev tshauj tsev maum, los yog nim no cov ua neeb ua yaig los yog cov ua mus tshawj los yog mus tom tsev txiv plig kho tsis tau tus mob no na. Tshuaj ntsuab tshuaj noj tshuaj txhaj kho tsis tau no na, kis tau lawm ces tau tuag xwb. Yog tus neeg tuag ntawd nws tuag lawm kom sawv daws txhob mus quaj nyiav ze li ib dag los ib mev ntawd. Yog mus ze ntawd ces yog nws tseem tuag tshiab tshiab sov so ntawd li ib hnub ob hnub ntawd ces kis tau tus neeg uas mus nyiav ze ze ntawd tuag no na. Leej twg nyob deb dhau ib dag ntawd ces kis tsis tau no na. Tus kab mob no twb tshwm tawm thaum xyoo 2015 los lawm os, no tom ntej sawv daws ceev faj na, Hmoob thoob plaws qab ntuj. Lo lus no tsis yog hais tias coj los nthe rau nej lom zem os, yog koj tsis mloog thiab koj thuam thiab koj ntxub, yeej meem kis tiag tiag na. Tsis muaj leej twg kho tau tus kab mob no, yog kis lawm yuav tsum peb hlis rau peb xyoos kawg tuag xwb, tsis dhau no na. Tsis yog txhua leej txhua tus tseem yuav kis. Ib tug ntawd muaj tus mob ntawd nyob lub tsheb hauv los yog lub tsheb ntuj ntawd los tsheb hlau hauv lawm ces koj yuav tsum kis. Tsis tas li cov mus kav kiab kav khw kav nroog, neeg coob coob nphoo txuas, yog tus mob ntawd tus neeg mob ntawd mus phoom tus twg thiab chwv tus twg lawm ces yuav tau kis tas na. Tsuas yog nrug rau tus deb thiaj tsis kis no na. Mas tsis muaj ib yam kho tau li, tsuas muaj tuag lawm xwb no na. Tam sim no rau tom ntej na kom ceev faj, kuv xav hais tias yog leej twg tsis mloog yuav dim rau tus neeg nyob yaj sab ua liaj ua teb, tus neeg no tsis kav kiab kav khw, tus no yuav dim txoj sia, yuav zam dhau txhua yam na. Hais rau nej paub kom sawv daws txhob mom txheej cov lus ua rau ntau, thov zam txim no. Xaus li no.